Nama saya Ros Blare, berasal dari Longtungan Ulu Baram, berbangsa Kenyah, orang Ulu. Oke, hari ini kita buat atap daun daripada daun palas, ya. Bahan yang kita ada pakai buat ini adalah daun palas. Dia punya tulang, kita pakai dahan sumsum. Kalau tak ada dahan sumsum, kita pakai buluh. Kita akan belahkan buluh tu ikut saiz yang kita mau lah. Baru kita boleh buat dia punya macam dia punya tulang. Pakai ikat dia, kita pakai rotan. Oke, kita pakai rotan, kita raut tu rotan ikut saiz yang kita mau. Ada yang mau halus, ada yang mau kasar. Pakai jahit daun palas ataupun kita cakap daun ini daun palas. Ada juga yang cakap dia, kalau bahasa Kenyah kita panggil dia daun sang ataupun daun silat. Saya percaya itu Kedayan pun panggil dia daun silat juga kan? Ya, oke. Samalah kita cakap tu daun silat juga. Selain dari daun palas ini ataupun daun silat ini, kita pakai daun itu juga dipanggil, kalau bahasa Kenyah dipanggil tarit. Yang pakai bungkus pelupis tu, kita boleh pakai itu juga. Atap daun dulu kita kalau buat sulap sementara kita pakai ini. Dia kita boleh pakai di dalam setahun 2 tahun boleh. Setahun lebih lah macam tu saja. Pakai tahun baru lagi kita mau bikin tanam padi lagi, tempat yang lain lagi kita buat lagi baru macam tu lah. Senang juga buat dia lah, dan juga ringan dia. Kalau dia kering dia makin ringan lagi, lebih ringan lagi. Kalau mau tahu macam mana, sebab jarang juga orang pandai buat sekarang kan. Kalau macam saya buat ini daripada saya tahu buat ini daripada nenek saya, daripada mak saya dulu, sebab dia orang selalu buat. Tahu lah di mana dia orang itu buat tanam padi, buat tebasan. Sanalah kita ikut, kita tengoklah dia orang buat. Pada waktu malamnya, selepas makan malam, dia orang akan duduk di ruai dengan pelita-pelita dia orang tu. Dia orang lah buat ni, sebab siang hari dia orang kerja. Dari sanalah saya tengok, saya pun mau ikut dia orang buat. Saya pun ambil saya punya yang kecil saja saya buat. Orang pakai daun yang besar, saya ambil yang kecil, daun yang kecil kita buat lipat. Jadi tidak jadi itu lain kira tu. Dari situ saya selalu ikut. Lepas tu saya punya nenek selalu ada pernah bawa saya pergi ke hutan. Ada 3 kami orang cousin, sebayalah umur kami orang, dia bawa. Tahu saya punya nenek cakap, ambil sendiri rotan, ambil sendiri. Kami orang ambil rotan sendiri, ambil daun sendiri, ambil tu dia punya tulang ni sendiri, bawa di rumah. Apa yang dibuat dia suruh kami buat, ikut apa yang dia buat. Dia tidak akan buat untuk kami orang buat sendiri macam tu. Raut rotan pun buat sendiri. Mungkin dari situ saya masih ingat lah macam mana saya pandai buat dia lah. So sebenarnya saya betul-betul berterima kasih juga dengan saya punya nenek lah, sebab dia yang mengajar untuk buat kraft tangan. Banyak kraft tangan yang dia ajar. Dengan dia, saya punya niang mak pun ada ajar banyak. Dari situ apa yang saya buat sekarang, apa yang saya dapat pakai, saya akan pakai dia. Macam buat atap ini
Saya pikir sekarang jarang orang pandai buat lah. Dan juga masa kecil-kecil kita budak-budak gumpul-gumpul pergi dekat-dekat rumah, hutan-hutan dekat rumah kan, main-main. Pandailah kita buat rumah sendiri, buat macam ambil ranting kayu ke, buat sulap ke. Dari situ juga kami orang belajar buat ini, sebab kami orang mau atap. Buatlah sampai yang cantik ke tak cantik ke asal ada. Macam tu bang. So itu adalah early learning. Orang cakap early learning kita macam di kindergarten bah. Kalau saya imbas kembali pasal benda barang itu, benda tu mula-mula kita masa kecil itu betul-betul early learning. Sebab kita bawa dia sampai tua ini sekarang dalam sulap atap daun ni. Mereka itu buat dia punya atap pakai daun. Kadang-kadang kita boleh pakai dia untuk buat dinding juga. Masa malam kita dalam tu sejuk. Dia sejuk dengan kadang-kadang dia punya daun pun sebab udah kering kan, dia punya ada wangi dia. Ya. Atap ini memang orang pakailah. Orang pakai dari buat rumah. Macam kita cakap permanen pun tidak juga dia berapa lama lah. Setakat mana dia mampu kita pakai, dia orang akan tukar lagi. Rosak dia orang akan tukar lagi. Tapi sekarang masih juga orang pakai ini untuk buat rumah sementara di tempat kebun, ataupun kadang-kadang dia orang buat rumah padi sebab dia sejuk. Kalau simpan padi sana dia tidak panas. Kalau dia bocor, itulah mesti kita selalu pantaukan dia, tengokkan dia. Kalau ada yang bocor kita tukar, lapiskan ataupun tukar baru. Saya harap anak muda sekarang dapat memanfaatkan benda ini ataupun barang ini untuk menjaga warisan kita dan budaya kita.